Fanti ti wani danyuri ŋɔ yuɣ o nya hankali kana ti yɛra hali ni o zaŋ a chaŋ kpɛm sani ka o ti sɔŋ a ka i nya bia. Ka nyina va m-pali noli n-nyɛ dimaŋa, ka bɛ daa ŋmabi dali ka a yɛn baŋ. Di kuli chɛ kpɛli kpe. Yɛn kpɛla a suhu ni nti kpini li gbuna, n-kuhi li gɔhi, n-kuhi li shɛriti, n-zaŋ li pa kuɣili zuɣu n-to n-to li, kɔrigi li niŋ n nutali ŋɔ ni, zaŋ li chaŋ teeku sunsuni ti zaŋ li chɛ ka a bahi yoli. A ni tum tuun shɛli maa, nambɔɣu bi mal a. N nambɔɣu n-naala dahin shɛli bɛ ni zaŋ m ma n-niŋ kabiri ni. N nambɔɣu n-naala dahin shɛli bɛ ni deegi m ba n-sɔŋ o kabiri ni. Dindali ka n nambɔɣu naai, dindali ka n nintam ka di ŋmaagi n ninni. Yɛlli kam mi nyɛla Naawuni dahimbu, Naawuni n-dahim ma, ka m be hal shɛli puuni ni be maa ni. Amaa m doli bɛ yuli paai, ka chilim ma n-lɛbi ninvuɣ yoli. Ban zani bi niŋ napɔŋ bɛ saawara ni laŋsi ni laŋsiya. Di wahala pam n Duuma n suurimi di ti ka di ba yoli. N Duuma n suurimi chemi n noli ti ma dunia ŋɔ ni. To amaa n lee yɛn yɛla a ni yɛn be naa sani ni du o du shɛli ŋɔ maa, a ku lahi rahi maa ka binshɛɣu bi niŋ a. To amaa m be naa sani ŋun yi bi yiɣisi o bariga ŋɔ ni, saɣim lɛm ka o chɛ ka bɛ fiɛ tiŋgbani. N-chɛ yɛli kam zaa taa n Duuma, nyini mi binshɛɣu din sɔɣi n Duuma, di nyɛ ninsali n-tum tuma ŋɔ m-pa ma, nyin yi mo zali ka sokam zaa nya o. Nura. Amma. Wa mana. O yɛn kuma mi. Ya chɛla a zahim kuwa mi yo. Ka chi kaŋ maa. A tuma n kara na mi. N mi ni nyini n dɔɣi mi a puli di ka taali. N zaŋ ma a ni lab a lakushi n su. Sokam kariti maa mi n Duuma, wuhim ma ni tuui shɛli n Duuma, ka m bi gba ti zaɣisi ma n Duuma bɔ ka n niŋ? A ni yɛli kam n zaŋ ti ma. Ihi, kamani a bɔri ni a yɛli ni ban daa chib o dɔɣi ka o dɔni barigi maa ni maa, suhimi a zuɣu suŋ. Ninsali shɛhira yi ti kpalim ma tuma a nyɛ yɛlli. Zuŋɔ shɛhira kpalimla duma to di ni nyɛ din ti ma yɛlli ŋɔ. N tuuli paɣ ŋɔ maa ka n daa pun kpuɣi chirim. To din nyɛ n tab ni yɛn kpahi nina pa n-lihi ma ka lama ŋɔ maa. Zaŋmi Naawuni nam n-ti o. O je drums. Hey yini maa. M bi niŋ yɛda lala yuma ŋɔ n jɛli. Paɣasara ata. Paɣasara gbaɣila ata. A yɛn bɔɣi chocolate maa mɔri medium maa mi dark color one. Color one. An temper. Wɛntiri. Kum daa laama nim ba. N bɔɣati ka n kpahi. Bɔkati ka n nyɛ bɔkati bɛ. O siri bɔɣati. Bɛ mali shɛli tahiri liifi maa nyɛli bɛ. Bɛ mali shɛli sɔɣiri kuliga. Naawuni zaligu di ka bɔhisi, o yi tum o nam tuma naai, o ni ti shɛba pina ka bɛ paɣi la, o ni lahi pahi ba ban niŋ gutulinsi ni o pini sani niŋ ashaara, din chɛ ka a bi mi kom ni niŋ shɛm kpe kubɛ puuni, lala ka sali ku baŋ wun soya. Nyin doo ka a ku saɣi ti o n-dɔɣi bihi, ka bihi maa mini paɣiba maa ti bi zani ti nyin ni bɔri shɛm, ka bɛ ku lihiri ba. Nyɛ bɛ ka kiliyon palli. Nyɛ bɛ ka kiliyon. O gbiɛɣu ni bɛ ka buum ka bɛ bɔbi jili. Napɔŋ gara lala sawa. Ban daa gbubi mic maa. So let them chop the mic and give it to me. Make I chop the mic. So lib tiɛbira lamlam chɛli n-nyɛ ŋmahira a wɔbiri suhukpa ka a ʒiɛra. Nyin ni mali naba ka piiri a suhu yubu namdanim la, to chɛli ka teei gbarigu yɛla. Ibu nyɛ Naawuni pini yuli ʒiɛm, domin Naawuni larigu la bidibisi, ka bɛ lee nyɛ paɣ dabba. Ni ka o dii kpuɣi bɛ mini bɛ manim zaa dimli, ban mali ti ba wummi yɛlli ŋɔ. A yi lihi li ni di bi viɛli zuŋɔ, ka di yi sa viɛla, a ni lahi yɛli ka ti wum. Yi ba pirinla yi zuɣu n-je suya niŋ ti. O mi niŋsim maa mi chɛ ka yi nini tu o. A ba yi kul nyɛ salinsaa, a ba n-nyɛ o. A shiri ku zaŋ li ka zambali paɣa n-nyɛ kuyili ŋɔ maa, o nyɛ paɣa kuyili. M ba ya yaa tɔɣisi ti Duuma la Naawuni ni bɔri shɛm. Ya ka a naan ku ʒiya ka ku zaŋ ti so yɛtɔɣ biɛɣu na nti pii mala shɛɣu ŋɔ. Eeh man ŋɔ a yi ka taali, ka n suhu m-bi gbaai a. Ka dam ka ti nyuri bee shifara. Ka daa bi yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli shiri nya. Pura maa maa maŋa, n ŋɔya, ini regime garim maa ho, tinim biɛhi na kpara. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri Gate 2 sambani maa ni, Aʒi Juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani, ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Ibu Paɣasara, 3 and 4. Ya ŋɔ tiŋgbana zanimi ya nyaaŋa. Ya ŋɔ buɣa zani ya nyaaŋa. Ni kuna yili ŋɔ n zuŋɔ yuma anii m-bala. Mani n-kuna yili ŋɔ nti yihi naa takɔlim ni. Di zuɣu Yawɛ bɔɣa m-bɔrimi ni yi zani n nyaaŋa ni bɔri binshɛɣukam ka n tooi niŋ li. ka binshɛɣu ku tooi niŋ. Ya ni bɔri binshɛɣu ka yi zani nyaaŋa ka niŋ li, ka so ku tooi kɔhim ka vuhirigu ku tooi yɛli shɛli. Ya ŋɔ bɔɣa, ya ŋɔ tiŋgbana zani nyaaŋa. Yihi ya ma fini! Yihi ya ma fini! Yihi ya ma fini! Na paɣa saha bo ka a lee sahi ka niŋ binshɛɣu a ni niŋdi maa? Bo ka a lo ka niŋdi binshɛɣu a ni niŋdi maa? So bɔrimi ni n yɛl a, a ni nya a ni lo nia shɛli maa, di ku tooi pali. A ni bɔri ni a niŋ binshɛɣu maa, di nyaŋ a yaa. Ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ashili shɛli kam din beni, di timsim, di timsi nyaŋa ni a tooi gbubi li. Tinzɔŋ ŋɔ ni, ashili shɛli din beni, di yaa nyaŋa ni a tooi gbubi li. A ni niŋ binshɛɣu maa, a buɣisimi, a ku tooi niŋ li. A ni ʒe ŋɔ maa bee pia yoma, a ni labina nti bɔhi a maligu yɛla zaŋ ti ma. o. Nyin ŋuni? Nyin ŋuni? A buɣisimi, a ku tooi gbubi. A ni niŋ binshɛɣu maa, di yaa, di nyaŋa, di ti lan buɣisi li. Ka pala a ti lan buɣisi li. A ni nyɛ n sabilim, ka so yɛn yɛla ni nyɛ ninvuɣ so. Na paɣa, na paɣa, di nɔri n naba. Na paɣa, di nɔri n naba. A yi nɔri n naba, ni chɛ ka a napɔŋ bihi ka bɛ wɔhi. Ŋmaligi kpe! Tiŋ-naai yaa mali maa dundɔŋ ni, Tiŋ-naai yaa mali maa dundɔŋ ni, Sokam yi kuli diri o maŋ o dundɔŋ ni. N-chaŋ dari neen shɛŋa ni sɔra na paɣa bɛ pa ninkpiensi n-dɔɣi bia ka o zaŋ a na ka a ti bɔri maa. Chɛ ka n lan nya a ni nyari shɛli ni nya a zuŋɔ maa, a taba nti dɔɣisi ka nyini. Ya mali ma dundɔŋ ni ka sokam mali Ya mali ma dundɔŋ ŋɔ ka sokam mali. Na paɣa di baŋ na paɣa di baŋ Yɛlimaŋli a bili kpiŋkpama amaa a ku tooi yaɣi li. Wato ni bola maa di bi niŋ a ni a saɣi ma. A ni tom yina maa, mani n-dɔɣi naa maa ka o ti nyɛ a yidana ka a kuundi napaɣitali maa. Di bi niŋ a gba ni a kul dalim ma amaŋa a yidan ma bɔla. Di bi niŋ a. Napaɣa di baŋ. To a nya ni bɔla ŋɔ maa, m bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni binshɛɣu kam a ni niŋdi dundɔŋ ŋɔ ni, man mi li pɔi ka a naan kuna yili ŋɔ. M mi a ni nyɛ ninvuɣ so pɔi ka a naan kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Di zuɣu binshɛɣu kam a ni niŋdi maa, nyama, yɔbahi mini gbuɣima m-be mɔɣu ni, amaa bɛ zaa yino kam mi ŋun gari o kpee nina. Binshɛɣu kam a ni niŋdi maa, m bɔri ni a chɛ ka di zani tariga, ka pa lala. Ka pa lala, a ti ni ti kuhi ka bo a nintam je. Ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala, na paɣa di baŋ. Baŋmi a zaashee yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Naa maa! Naa maa! Naa maa! Nini bia yi kuli ŋmɛla ka ni gbali pali hali bɛ yi dɔɣi bia asiba ka ti dɔɣi a zaawuni o kpɛma m bɔri ni a baŋ a nya gbuɣima ni yɔbahi bɛ zaa ni be mɔɣuni maa bɛ yino kam mi ŋun gari o kpee nyina bɛ yi dɔɣi bia asiba ka ti dɔɣi a zaawuni a biɛli n-nyɛ o baŋmi a zaashee dundɔŋ ŋɔ ni ni yi chani tira. A bɛ tim kam nina. Di baŋ. A banima, bɛ daa bi chirim mi ni yu shɛli bɛ ni zaŋ ti a maa. Ŋariŋ kpɛriba yi be kom ni chana ni ŋariŋ, ka di ti ʒiya lalibu laliya, ŋariŋ ku lahi chaŋ. Bɛ kama ka a shili dɔni polo ni ka bɛ chaŋ, ŋun zimsi yɛn yɛlimi ni pa yɛla zaa ka tipɔɣu wumda, dinzuɣu ŋun ni lab o nyaaŋa. Di baŋ a niŋsim yili ŋɔ di wuhiri ma mi ni a bɔri ni a ŋubila gbin yɛ yaaŋa, gbin yaɣu mi ka yaaŋa, dama bɛ karigirila gbin yaɣu yaaŋa zuɣu pa o tooni ni o tooni ka bɛ karigira. Di baŋ a pili tuma yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ka di ŋmanila a bɔri ni a baŋla din bi tu ni a baŋ shɛli. Nini mi yi ti bɔra ni di nya din ku tooi nya shɛli, di mini ninfɔɣu di bi waɣa ni taba. Di baŋ hei! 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 Nini din deei kilo, lala nini maa din bi lahi nyari kilo maa sabilim shee nini din be kpaŋa. A mɔri ma, a vari kpɛri ma. Mi ŋmanila shɛlinli m-mali gɔhi pam, amaa shɛliŋga goo di bi kuhiri o bia. Di zuɣu ka a vari kpɛri ma ka n shina ŋɔ maa. Di chaŋ n-zaŋ a lɛbi so bia. N yi zaŋ a lɛbi so bia ka shɛliŋ goo kuhi a, lɔɣu ni wula a mi ni sabigi nti kpi m-bahi. Tiŋ naa, a bi zɔri vi, a mi bi zɔri takahi. N bɔrimi ni n suhi a ka bɔha ni kuna yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni n zuŋɔ yuma ala m-bala ka galli ka n nya ka bi waɣi. To a vi m-bala. A yi bi mi ni vi ni takahi ka n zaŋ be yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni maa, nyin baŋ ma. Wula ka ku lan tooi fabili? Ka ku lan tooi fabili? Wula? Wula ka yi bɔbi ma lala? Mali vi ka a di n-ʒiya maa. N zuŋɔ yuma anii yili ŋɔ ka zaŋ bahi. Ka binshɛɣu ka n lan yɛn fabili ka yi yɛli ma ni n di fabili eh? Zaŋm a vi mini a takahi chɛ ma. A nya man dee ni ku za shɛm maa m bi taɣira. Laa ka n zaya ni mali shɛli tiri a m-bala. Di baŋ dotali pala sabilim di di nyɛ sabilim yi di lu ya ŋɔ kuli ŋɔ ni kom maa naan ku lahi nyu nama di pala tia maham di di nyɛ maham n yi di yina ti zani ya ŋɔ wuntaŋ kpakpala kpa ya ŋɔ zaaha naan ʒini n joɣani ka wuntaŋ ku lahi paaba amaa di nyɛla wun pini wuni maa mi na bi yɛli ni ii dinzuɣu n ku saɣi a ni bori shɛli zuŋɔ maa suɣuro n di nyɛli ka a yɛn zaŋ ka taŋ kama nyɛli ka a yɛn nori gamda amaa n bi tam ka yɛra Ya nyɛ shii din bala dini n-vuhiri ka wuɣisira nyee din kpɛma hali vuhim pinaayi yi yina dini nyee maa bi damda di ti chaɣ n-dam niŋa. Yaa di ti chaɣ n-dam niŋa di baŋ di ti chaɣ n-dam niŋa. Paɣa yi jɛma ka bɔɣi bɔzuɣu ka n yɛn bo hali o gbuna yi damni gba man fini o ni man fini o ni man fini o ni man fini o ni. Di baŋ di ti kɛɣi n yɛli zaa, di kɛɣi n lihi a nimbiya lihigu. M mi ni a be, amaa teema ni gampirigi yi kuli ni di wɔɣilim pa ni gun shɛli din za daboli zuɣu. A wumya? Naa, a nya ni yɛn ni ti ʒini ʒi shɛli maa maa, m mi na zaa zuɣu ka n yɛn ni ti ʒini li maa. Mi ni chandi ŋuna, a na mali tuun tibu, yaa a na mali chandi ni a chaŋ. Chandi maa mi ku tooi yɛn chaŋ ka di pa ni zalikpana m-be tooni ka chandi maa chana. Ti yi bi zaŋ zalikpana maa bahi tooni, chandi maa ku chaŋ. Ti mi ni yɛn zaŋ zalikpana maa bahi tooni maa, amaŋmaŋ mi ni di malila daliri. Naa, m muɣisigu ni n gɔgaliga ni n ku tooi di m-bahi m maŋ ni n ku tooi nyu m-bahi m maŋ ŋɔ maa, ka yɛli a yi ni ata, Napaɣa di baŋ a mi ka ti ni be dundɔŋ ŋɔ ni, ka zuŋɔ ka bɛ zaŋ o ti a, ka mi a niŋya ni ti di nya nama. Zɔŋgili kam n gba zɔŋgili ni ti di nya nama. Amaa dini n-kuli bala, ka zaŋ bahi ka sɔŋ naɣi, ka di shiri ku yɛn chani lala, ka toontibo shɛli ti ni lihiri maa ti ni paai li, ti ni paai li. Naa, to di zuɣu ti yɛn ʒiya lihiri yɛla maa ka di chani ŋ-ŋɔ, ti ni ti chaŋ ti gɔbi li. Naa, wula ka a tɛhiri zaŋ kpa di zuɣu ka ti ku yɛn ʒiya ŋɔ? N na, Naawuni deem suhigu. M mi ni a ni yɛli ŋɔ maa pɔi ka a ti zaŋ yɛlli ŋɔ yina ti yɛri ma maa ka a piligi bɔŋɔ. A mi ni pun yɛli ma ni yɛlli ŋɔ lɛbila goo n-za a suhu ni. M ma, m mi ni ti ʒii ŋɔ toon tali tibu di nyami shee m mali bia din nyɛ a nyɛ yaaŋa. Nama mi di vati m ma di mi pala a bela shɛli polo ka nya nyɔ shɛli din tuɣiri maa dundɔŋ ŋɔ ni ka a gba be. N niŋ n dini di kpalinla ti yaannim maa gbandi ŋɔ daboli ŋɔ gba di daalibarika ni yɛn pili li shɛm ka di lɛbigi ti ti zaa. Dinzuɣu m ma n di yɛn sɔhimi ka a zaŋ suɣiro ka ti di na kuli doli li tabitabitab ha nti nya din yɛn ti bahindi ti shɛm maa. Naa, m mi ni paɣa yi di diri nam, ʒi shɛli a ni ʒiya ŋɔ maa mani di yɛn ʒini li. Tɔ amaa m bɔrimi ni a baŋ ni a yi bi chɛ ka n suhu piɛli ni nyini, yɛla ku chaŋ dɛdɛ ti ti o. Yɛla maa ku chaŋ dɛdɛ ti ti. Di zuɣu ni bɔri shɛli ka yɛri ŋɔ maa bi yi shɛli pahi la, m bɔrimi ni a nya paɣa ni ti pahi napaɣiri baŋ zuɣu. Guŋ ni yi kuli zibi ka biɛɣu neei maa saha n-chani maa, di bee n-ʒe n-guli ti. To ti chɛ ka saha maa chaŋ yaɣi ti ni nyam ma zuɣu, ya tinim n-lu maa, saha ŋun bi lu. Di zuɣu lihimi di ninni. M ma n-labiri yɛra, Ya ka a di kuli niŋ suɣuro ka ti na kuli, m mini o di na kuli n-wolisi chaŋ tooni. Yuun dini n-lan niŋ suɣilo ti ni naa, n-lan niŋ suɣilo ti deebu, n-lan niŋ suɣilo paai dini. M mini gɔgaligi mali ma, ka m mini m bi diri bahiri m maŋa. Yɛtɔɣ shɛli ni yɛri ŋɔ maa shee dini n-niŋ ka ti nya ti gba yɛn bɔhila ti zuɣusuŋ maa. A yi zaŋ so na ti pahi o zuɣu ka ti gba bɔhi ti zuɣusuŋ n-nya. M ma dabiɛm mali ma. To chɛli dabiɛm maa zaa ti ma. M mi dabiɛm shɛli din mali a maa. Chɛli dabiɛm maa zaa ti ma. Din mali niŋdi li ni yɛn niŋ li shɛm, naa. M ma, ti wum a ni yɛli shɛm maa, yinim maŋ nya ka yɛli ni ŋmani din mali liŋa ka bihim be di ni, di malila di zaashee ka chɛ ŋmani din ka liŋa ka bihim be di ni, din zandila puluɣili ni. M ma, a yɛligu ŋɔ wuhiri ma ni m pa yim polo na, din liŋ beni. Ma ni zaŋ a yɛligu tum zuŋɔ, n ni zaŋ a yɛligu tum biɛɣuni, hal di yi to ka ban dɔba, dama m mi ni dagaɣu pala nyɛbigu kpee, nyɛbigu gari dagaɣu, amaa o yi voli, o kɔŋ n la dooshee. M ma m paɣiya, m paɣiya. M ma shɛli na beni. Shɛli kani. Shɛli kani, a saɣigu maa, di niŋ viɛnyɛla ti ma, ka niŋ ma suhupiɛlli. Di zuɣu ya ŋɔ tiŋgbana n yaannim ʒe ti nyaaŋa. Ti bi yɛn di vi ya ŋɔ tiŋgbani ni. Shee ka n nya yaaŋa bidibbila ŋun saɣi bidibbila, ka m mi ni dahin shɛli Hali n kalinsi nyaaŋa a yi ti vuura, a malila ŋun yɛn zani a zaashee. Dama ti yi bi niŋ lala, ka nim ŋɔ maa wali n-yi ti nuu ni, di yi ti yɛn labina di ni niŋ tom, dama sokam malila o saha diri li. Di zuɣu yi ŋɔ tiŋgbana ni n yaannima ʒe ti nyaaŋa, ti pala ban yɛn di vi. Nazo, a maraba. A nyɛ so na yi na paɣa di baŋ ka so ŋɔ chɛmi ka baŋ. Eh? Eh, so kani naa chaŋla bi bi laɣingu maa ni. Shee n ku yihili mi. Wula, alaafee? Suɣu maa yaa maa yuli na paɣa di baŋ to zuŋɔ ni chɛ ka a baŋ. Wula? Sa ku kpɛmi naa sani. N na bi paai ka wum o yɛltɔɣa ka n fo n-zani n-wum o ni yɛra ni o ni ʒi yili ŋɔ ni o pali ŋun yɛn pali yili ŋɔ o nyɛla na so ŋun yɛn tirisi tooni. A wumya? Ni pɔi ka o mi tirisi tooni. Di shee bɛ ti o la paɣisaribila. O bom paɣa ka naan tirisi tooni. O yi tirisi tooni maa, paɣa so ŋun bom ti o maa ni lala paɣa maa n-yɛn dɔɣi o zuu mini doo. Hey! Hey! Nazo A ni di fiila shɛli maa di nyaŋ a yaa di pa ti lan buɣisi fiila shɛli a ni di ŋɔ maa ti tib o. Nazo ŋmaligim pɔi ka n suhu naan yiɣisi. A kpaŋ a maŋa, a kpaŋ a maŋ ŋuna, yaa kpaŋ a maŋa. Kai! Naa! Naa! Kai! Naa di ti buɣisi. O di ti buɣisi o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka chɛ wai m pala bɛ mɔri so. N yaba, alaafee ka n kana maa. N yaba n zilisila yɛtɔɣ shɛli ka kana yaa ti yɛli ma di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli, ka chɛ n yaba m mi ni nyɛ ŋun ŋuna a ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli saa n-tahi n nini n-taɣ a. Di zuɣu ka n kana maa. To, napaɣa, m ma mi ma ŋɔ ŋuna kaman nyɛla tiŋgbani ni nyɛbiga m-bela kom ni ka be duli. Napaɣa n puhiram ni ti zuɣu suŋ ya n puhira ni ti zuɣu suŋ Gbaalo, n saɣimi n naa bee wula ka a bɔri n N saɣimi ka n naan yɛla. Gbaalo n naa. Domi ni yɛn yaa n puhiram ni ti zuɣu suŋ ŋɔ maa bi yi shɛli. A mi naan kpe tiŋ naa nuu ni, a min o yi di saha, nama mi kani. Naa mi na nyɛla ninvuɣ so ŋun bɔri tooni tirisibu, ka ti wula gaɣ o zaya. A ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa ni lihi maa, n lihi o wuhi ma ni tiŋ naa malila kɔrisi ni o nya paɣa pahi o zuɣu. Domi a yi yɛn be ŋ-ŋɔ maa ka nama kani, ka naa mi bi nyari paɣa pahiri a zuɣu, zilisigu yi ti yɛn zilisi bɛn zaŋ zilisi li. Domi jɛŋkuno mini bua yi be duu ka zahim ti kani, bɛ zilisirila jɛŋkuno dama bua ŋubiri zahim. To di zuɣu suŋ ka m pɔhim maa yɛn deei naa ni mali kɔrisi shɛm maa yi kpɛna a nyu nama yi lu ka laa paɣa maa yi dɔɣi o ku tirisi tooni di saha maa gba yubu niŋ maa di zuɣu suŋ ka n puhira maa. N yab gbaal o a bi mali ka lahi di zuɣu suŋ ka a puhi ma ka yɛn niŋ saɣim maa. Oi! N yaba ka a ku ʒiya ŋ-ŋɔ ka lala niŋ ma di yi niŋ a ʒi m-bala. Bɔ zuɣu? N yab gbaal o ya bɔ zuɣu? Nyin maŋ yɛli ni n ni kpe nayili ni n zuŋɔ yuma ala m-bala, ka lahi di ka a vi di mi ka a tɛha. Ka o ti yɛn chaŋ ti zaŋ yili shɛli bia na ni o ti dɔɣi ka a yɛn ni di niŋ ma suhupiɛlli ka di wuhi wula? N yab gbaal o, to a vi m-bala. Din bee yi niŋ lala. Napaɣa. Ni niŋsim gari naŋgbampibili. Tuuli n di pun yɛla yɛn ŋmanila tiŋgbani nyɛbiga m-bela tiŋa ka be kom. Ya ŋɔ mani m-be maligi ni ka be saɣiŋga ni domi a ni bɔri shɛli. A yi zaŋ maligi na, man gbaal o ni mali ti a. A mi lan zaŋla saɣiŋgu na, man gbaal o. A bi nya ni boli ŋmani o. A yɛtɔɣa timsimi ka a yɛri li ka di nyoori ma n-kpɛri n suhu bia puuni. To n yɛn zaŋ la ŋmani o maa n-zaŋ ti a ka a zaŋ li kuli. Naa ni bɔri shɛm maa, di niŋ. Di mi yi niŋ, di nyaaŋa ka ti yuuna zom paɣa kpaliŋ yɛla bahigu ka ti Ŋmani ŋɔ a yi zaŋ li kuli bɛ yi ti kulisi laasaŋ maa ni daba ayi daba ata nyin kpaŋ maa maŋ ka a zaŋ li niŋ Kom bee zahigu bini n-zaŋ niŋ o saani. O yi deei li n-kpahi li nyu, di ʒiya yɛla buyi, sani biɛhigu ni ka o ʒini bee ka o chaŋ bee ka o beni ka bi na yi ka o beni ka bi kpuɣi puli bɛ ti yɛri o dɔɣi zuu bee kpakpa. Dagbaŋ gbaalo. Man bala deema. Na paɣaba gbaalo. Tarimba gbaalo. Nanim gbaalo. Ninkpɛma gbaalo. Arifin du tia ka ti luya arifin yɛn shee doo sɔŋdila chɛndi n-dee lu ka bi nya daŋa na paɣa a mi yɛltɔɣa isa kuli man yɛla maa yaa mi yɛltɔɣa isa kuli. N yaba a ti soli? Man ti a soli maa mi na paɣaba yi bi ʒiini yuura yi mi yiri yuura. N yaba n paɣiya di zuɣu ka m bi yiri a nyaaŋa maa. Man yɛri Dagbaŋ nima, man gbaai lu a yi zaŋ saɣiŋ ŋuna ka m bi saɣim li, din ŋɔ ŋuna m bi paagi n yaannim bee n yaannim fukumsi. Paɣa polo bɛ a yuli maa gba N bɔrimi ni n baŋsi a yaa a nyɛ bin sa kulisi a na ka a kpɛ n duu maa ni gbɛri shɛli maa chɛ ka di niŋ a bahigu a wumya a piligu ni a bahigu gbɛbu ka a sa kpɛ n duu maa ni maa n yi ti lahi nya a n duu maa ni a ni nyɛ n sabilim ni mali shɛli tiri a n bala. A bi tum ma taali shɛli n kuli bi lahi bɔri ba ni n nya a n duu maa ni ni mali shɛli tiri a n bala. Bɛ sa zaŋ o kpɛhi na maa bɛ sa minila ninvuɣ maŋli n-nyɛ a ka n yɛli ba ya bi zaŋ o kpɛhi na a duu dama di ti a jilima zuɣu to a mi yi ti je jilima ka je kpamli ni a tuma m-bombombombo m-puhi a ka paɣ a man ŋɔya o pun bi kuna mi ni o ti kpe n-do a duu yuŋ bi lahi yɛn paai ka o kpe n-do a duu o yɛn kpɛla naa duu n-yi naa duu n-kpɛna n duu ma duri din beni maa duu ka a zabiri ni o di kpɛna ŋɔ ka naa duu be o to di nyɛla naa dundɔmbili ni ka a di zabiri ni o di kpɛna ŋɔ dini n-di nyɛ muɣisigu ti ma amaa din dee ni pa naa dundɔmbili ni ka a zabiri ni o di kpe ka di nyɛ a duu ŋɔ maa ni a tuma o ni kpe naa duu n-yina n-kpɛna n duu di zuɣu a ni puhi a ka paɣi a pam ni a kpaŋ maŋa. A ba naa maa Naa maa ka a ni ku yɛli ni kaman dee n di fabili zuɣu, ma ka n zuɣu ka bɛ pun kulisi o na yi? N zuɣu ka bɛ kulisi o na? Ma ka n zuɣu ka bɛ kulisi o na ka bɛ ka o bɔri n duu? Ai, di bi nya ma ni man ŋuni yaa? Man ni ʒiya ŋɔ maa, man baɣa kani. Man ni bɔri shɛli dini n-yɛn niŋ dundɔŋ ŋɔ ni. A chɛ ka n wum nyaɣisim pam. Ni mali shɛli tiri o m-bala. Nyama, ka a duu ŋɔ zuɣu ka a zabiri ŋɔ, bɛ kulisi o na ti pa a zuɣu ŋɔ, dini n-nyɛ a tɔbu ka a zabira. Tɔbu bɔrimi ni a baŋ. Di di bi tu ni a dariti a maŋa, di dariti a maŋa ka paɣa nyuli lan yɛn gɔhi tɔra maa. Ma maa ni, eh, a ni bɔri shɛli maa, dina kanna, ka dini m-bɔŋɔ maa, di zuɣu maa maa ni. A wum yaa? Kpɛma o yɛn duɣimi. Kpɛma o yɛn duɣimi. Naa ni o niŋ naŋgban suuri, di zuɣu kpɛma. Na paɣa garabsi kamna. Ai gafara Isma. Ka ba ai na yan paɣala kom. Ma wakati maa mi na bi paagi. Naawuni zuɣu. Ya sɔhila la. Ni sa yina ti di fiila shɛli kpɛŋ ŋɔ maa. Naawuni zuɣu di sa muɣisi ma pam. Ni sa kpe duu n sa bi gbiri. Suhuyiɣisili yɛltɔɣa n sa bala. Ka n yɛn dee ma ninsal ŋuna tunda dee ti zaa ni ku nyɛ musulinnim ŋɔ maa ya chɛn pam beni. Di zuɣu ka n zaŋ n suhupiɛlli pini ka a baŋ ni n suhu kamani n ni ku yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa m puli ni zaa lala n nyɛli. A bi nya bihi ŋɔ maa ni piɛli shɛm to lala ka n puli ni zaa piɛla n ku yimina ni n ti tim sandaani niŋa ka a baŋ ni binshɛŋa zaa din sa niŋ maa man yi di yɛla ni n daa na bi baŋ mi Naawuni zuɣu n daa na bi baŋ ni laa ninvuɣ maŋli n-nyɛ a shee pumpɔŋ ka m pa kpahim ni sa kpe duu n di fiɛli sa dima fiila pam Naawuni zuɣu ka m baŋ ni a ni ʒiya maa ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. To dini n-su ni yina na nti tim sandaani niŋ a maa. To din ŋuna din dee yi niŋ n yɛn dihi tabili ni a deegi n sandaani maa shee a deegi n suhupiɛlli pini ŋɔ maa n vuui ka n dihi tabili ni a shiri deegi n sandaani la N ku nyula wula? Mani ŋuna a bi nyu di wuhiya ni a bi deegi n sandaani. N zali, Naawuni zuɣu a ni tim sandaani niŋ ma ŋɔ, n deeya, dom ti zaa bi see n chami paŋ ti ka deei ti. Di zuɣu a ni tim sandaani shɛli maa n deeya, amaa a ni zaŋdi bihi shɛli tiri ma maa n ku nyu. Wula? Bɛ zaŋ ma kulisi na maa, a bi taɣi deei ma taɣiri deeri suŋ, ka ti lan zaŋ buɣim ni a ti ma, to a ni bi tooi gbubi ma, amaa di lan ku ma. Wula zuɣu? N ku deegi. Napaɣa garabsi! Man ka a yɛlila a nyu bihim maa. N zali, a nya bihi shɛli a ni zaŋ tiri ma maa, m bee n nyu li. M bee n nyu bihi maa, a mi ku tooi gbiri ma li, di zuɣu n ku nyu. Napaɣa garabsi, a yi bɔra ni di mahi ka ti beni, deem bihim maa, nyum li. Garabsi shɛli bɛ ni booni ma maa, m maa bi mi di gbunni. Di tumi ni a bɔhi m-baŋ garabsi maa gbunni, ka naan mo ma. N ni ku yɛl a ni n ku nyu maa, n ku nyu, a mi ku tooi gbiri ma li. Di saha nyɛla cham ka chɛ ma ni. Napaɣa garabsi, man ka a yɛli shɛm maa? Jibili timsili m-bala, nuu m-bala. Saha yaa n-chaŋ ŋɔ ka a ku doli bihi ka yiɣisi nyo guŋguŋ yaha. O mi ni saha ni chaŋ ka yiɣisi chani, n kpɛrila yi dan duu. A kpɛrila yaa? N kpɛrila duu ni. A bi kpɛri paɣa ni ŋɔ maa. A bi kpɛri paɣa ni ka naan yi ni shɛm maa di bia bi mala. Wula bia maa? Maa mi ni ka a duu dɔni zuɣu ka n kuna, ma ka m ma mi duu dɔni zuɣu ka n kuna. N kulimi na ni doo yili, so ma di tu ni n tum doo yili tuma. Ka doo yili tuma tumdila saha ŋɔ? Ii? Doo yili tuma a yɛn donimi ka biɛɣu neei ka a yiɣisi tum doo yili tuma bee doo yili tuma tumdila yuŋ ti so? Ii? Wula, wula bala? N kpɛrimi na ka o ŋmani noli yɛli ma ni yaɣa n-chana. Ni yaɣa n-chani la ŋɔ? Ka n yi mali soli ni m-bɔŋɔ ma duu ka n doya gbihiri maa, ma di tu ni n gba doli m ma duu maa ni gbihira ka ya o chana. Wato di simsi ni o doli a ma duu gbihira bɛ? Dama duu ka n gba doli gbihira. A ni daa kuna yili ŋɔ, a daa bi nya lala duu maa ka kpɛri na n-zani maa? Ma ka ŋɔ saha bɛ ka n daa yiɣisiri kpɛri na. N daa bi zuri kpɛri na n daa kuli yiɣisirimi. N daa bi kpɛri na di saha. Sɔɣila di Naawuni n-sim m ma maŋmaŋ ni sa zaŋ o kpɛhi na maa di zuɣu kaman ka biɛri ŋɔ mi ka n shini o maa di pala kaman di yɛltɔɣa shɛli n-nyɛ li. M ma maŋmaŋ ni sa kpɛhi o na maa di zuɣu ka n yiri yɛla maa. Yi mi ni n kpe n-yiri bɛ mi ni maa ʒi tali maa m bi pahi n yɛli ni. Baŋmi ni gbarigu yi kɔɣi dɔri ka gurugu lan gba kɔɣi dɔri, di zaa yi kɔrigi zali di ka waliginsim. Shee ŋun nyɛ di zaaha kɔɣibu shee. A wumya? A nya a ni ʒiya ŋɔ maa, o ni kpɛri na binshɛɣu zuɣu maa, a wolim li mi je. Dinzuɣu di tu ni a ti o saha. Di simsi ni a ti o saha ka o niŋ o dini ka gba chɛ Naawuni dini. Garim. Azi m-bala. Azi m-bala. Banim lee nyɛ n gariya. A yɛli ni n wolim li je maa, di bi ŋmanila kaman di Azi m-bala. Naa, saha ŋɔ bihi la ti ʒe dundɔŋ ni nyɛ ŋuma ŋɔ la, wula ni amaŋmaŋ? M ma bɔhira ni bɔ n-chaɣ ti yina ti ʒiya yi niŋdi ŋuma ŋɔ maa? Wula? Ŋun ku kpɛrimi ka o yina ti yɛli ma ni yaɣa n-chani saha ŋɔ ni n di kpe duu maa ni. Ni ka kpe du dini? Ni n labi chani a sani ti dɔni. Ka n sani dɔni zuɣu ka a kuna yi ŋɔ, a gba kul lahi dɔni yili ŋɔ. Din kul niŋ ka o daa kuna ka bi do n sani shɛm, lala ka a gba bi yɛn do n sani ka a bi yɛn kpɛri a yidan duu. A bi ti ku baŋdi a yidan duu ka a kpɛri maa. Lala ka n yɛli ka o Hihi! Ŋɔ tahibu nyɛ dini? Ŋɔ tahibu nyɛ dini? Sani n-nyɛ ŋɔ. Eh, a tiŋ bia ŋun pala loko. A tumtumsa, a tumtumsa di ŋmani ni a zaŋ o kpe. N gari shɛm. Pa yili ŋɔ nima sani n-nyɛ nima. A pa yili ŋɔ nima sani n-nyɛ nima. Chɛ tɔbu a niŋdi shɛm maa. Ni wula a bini maa nyaŋ ya pam. Cham kpe ka nyɛ o lan a baŋ di pahi nya ni daɣim sani. Bimbo yɛltɔɣa doli ka a beni niŋdi shɛm maa. Bɔ a bɔ niŋdi gangan shɛm maa. Di baŋ kpɛma nti lɔhi kanwa nyu ka duli m-bɔcha ka dɔni bɔcha tɔɣilana. Garima gari to a duu. Yaa gari chaŋ. Chama chama cham kpe a duu. Bɔcha lana. Ka bia maa lee nyin zani o nyaaŋa ka o yɛla maa bɛ biɛri shɛli din be tiŋ ŋɔ maa. N yi bi niŋ nimmɔhi, o nahi nti yili ŋɔ. Bia maa ni chɛ ka o baŋ ni bia yi kuli ŋmɛlim, a ni gbali pani. Naa, alaafee ka n yina maa. Zuŋɔ chira ata n-ku bala maa, m bi nya m paɣa tali ka di niŋ ma muɣisigu pam dama m bi baŋ din tahi li ka n kuli yi chaɣ n kana ti pii mali a shaawara. A nyili m-mali? M bi yuli. Ka dabisi? Dagbaŋ mi n-yɛli ni kpakahili yi naai ata ni mɛɣu ni, mia maa kpalim dirimi ziliŋziliŋ. Yiɣisi zani ŋmaai kpakahili na ti paai ata ni mɛɣu ŋɔ ni, a bi baŋ di gbunni. Kpɛma ka lee lihi nya a ma na bi gbihi ka a bol o tim. M ma lɛbi kpakahili ka a lɛbi ata ni mɛɣu. To di ti fiɛɣu furila ŋɔ kpi. Ka dabisi. Wummiya. Naa. Ma. Ka dabisi naai ni o lihi nya n pun dɔni bee? Ma. Woligi saha banchi yɛri kpɛhi ku di bela dabidab. Amaa pɔhim saha ŋuna di kul piɛlimi paratɛte. Gadabsi zaŋ yɛtɔɣa ti ma, di mi chaŋ ti ŋmanila kikaa saha banchi piɛhibu. Dama ni chira ata m-bɔŋɔ, o bi nya o sɔrilim. Ka m bɔhi a yɛli m ma lee ni aai, to din chaŋ n-nyɛ ni o chɛ ka a yina bala. Naa, Ma. Yɛlli ŋɔ pa sɔɣisinli n-zaŋ ti ma. N nya li. To amaa Dagbamba n-yɛli ni ŋmani gɔɣu yi kuli ka bukaata, amaa di kuri nɔŋa. Ŋmani gɔɣu m-bala. Ma. Yɛlli ŋɔ bɔri ni di wuhimi ni ka ti ni di tɛhiri shɛm maa n-yɛn bala bee? Iin, tahima n-nyɛ li. To amaa n ni yɛl a shɛli maa n-nyɛ li. Ba gbaalo. Yinim ka ti du m-ba tiŋgbani ŋɔ ni, ka zimsim lɛbiri nelinsi tiriti. N dundɔŋ puuni ka yɛla ayi kana ti dɔni ma.